Poème numéro 185. Incapable de parler. À parler dans sa barbe, personne ne l'écoutait. À parler entre ses dents, tout le monde le fuyait. À parler du nez, tous les gens bêtes se moquaient. À parler avec les mains, les femmes s'en méfiaient. À parler pour ne rien dire, les profs le critiquaient. À parler pour parler, les démagogues l'admiraient. À parler à bâton rompu, les timides s'extasiaient. À parler dans le désert, même la foule le conspuait. À parler à cœur ouvert, les jeunes filles se pâmaient. À parler sans embâge, les politiques le craignaient. À parler à voix basse, curés et sourds l'engueulaient. À parler à demi-mot, les coupables s'en éloignaient. À parler à son bonnet, les psychiatres l'ont interné. À parler dans le vide, des trous noirs l'ont happé. À parler comme un livre, les doctes l'ont chassé. À parler à un mur, ses proches se sont lassés. À parler chinois, les moins sots l'ont compris. À parler à une bûche, les forêts l'ont mal pris. Reste qu'à s'écouter parler, il se rit bien à tort, des pauvres incapables de parler haut et fort. Poème écrit par Philippe Parrot le 2 juin 2016.